A for apple, apple. B for ball, ball. C for cat, cat. D for dog, dog. E for elephant, elephant. Ia nikbaengnokba da na·songmo. Da nikbaengnokba. Maidakgipa video-ko na·songpamo. Ia angni normal ong·jake video tarianiko bia chanchata hakonmo angkomo. Maiba gisiko on·tisa bia brain on·tisa chu·ongbijakonmina angko sing·ataromo. Brother nimna bia angna phone ka·atenga nataro. Aban jago bubuljokmo maikon sing·atengera nimna. Jamode bia angko ata. Na·aro on·tisa agana man·genma angni sing·atgipakon naromo. Ia da maiko ni sing·jokmo. Da bia agana direct angna agana. DR ni full form-ko na man·genma ine agatarmo agatna imna. Ai na man·deba pagla man are ine agana chukjok bikomo. Uno bia maiko anana. Pagla ong·jai, bebe, ia DR ni full form-ko na man, bebe ong·ode, agatna man·gitim ong·ode, na saksa YouTuber-rangoni seng·batgipa mande ong·gen, aro ga·subatgipa gayok gayok singer ong·gen aromo. Uni manade bilongen, an·tangko komnade sikjamo, uni gimin angba man·ara man·a ikora, uni gimin, mai ong·gen, anga jokmiramo. DR ni full form de uan doctor ong·gen natarmo. Was, natar bia mongnamo. Uno bia maika, was, gipa kattako agatan baksanaba, mai dakgipa kattako bia angna agatan na·song ma·sia, na·song niangbo. Well done, sir, well done, well done. Iako, nenga, iako ratangna bia, iako mesokatamo. Ring bilbong jang kusi ong·jokmo. Jamon norde bekana, angaba biko sing·skajok. Brother, na·a angni sing·ako aganchakna man·skagenma ine biko sing·jokmo. Maiko, ine naro bia angna. Tamina anga bina agatjok. Na·aba angni sing·gipako aganchakna man·gitim ong·ode, na·aba saksa YouTuber-rangoni gnigipa mande seng·gipa ong·skagen ine aganjok biko angamo. Tamina bia angna agana, mai dakgipako sing·ata mia sing·atbo angade man·aigen ine naromo. Na anga bina aganjok. Na·a ia kattako bilongen angna aganchakna man·gipa mande ong·a ong·ode, saksa na·a YouTuber-rangoni gnigipa seng·gipa ong·skagen mo. First-gipa anga sing·jokbamo. First-gipa angade anga sing·jok, uni gimin gnigipara seng·gipara bia ong·skagen imna anga biko aganjokmo. Gnigipa seng·gipade na·a ong·skagen, uni gimin na·a angni sing·atgipako aganchakna man·skabo ine jokromo. Tangde bide man·jaengahamo angni sing·gipakode, tamina anga biko maikoba sing·ana, na·simang gimikan knae rakbone. Uni gimin na·simangba ia noni, da angni ia aganatako nisoenggipa manderangba saobade man·kujaenggenkomo. Uni gimin iara rakbee question saromo. Uni gimin altue nika indiba altuejane. G ge·bongani full form-ko anga biko sing·skajokmo. G ge·bongani full form-ara mai ine biko sing·skajok. Aganchakna changjajok biade mo. Ge·gittam ge·brirangnade, ge·gittam ge·gnirangna man·a bia mo mingna. Indiba ge·bonganade man·jane. Uni gimin rakmanchajokonamo angaba rakaksa bina ota. Uni gimin biaba angna rakakon nata natachimmo. Anga an·tangde bilongen taning sharp ong·soknamo uni gimin ta·raken man·a. DR ni full form mamakode mo. Uni bina da ge·bonga on·ska. G ge·bonga. Jamonode, ais, brother na tol·a. Mamung saloba ia G ge·bongakode darangba gam·atna man·jawa, aganatna man·jawa ini sentence-kode, ini full form-kode ine akarmo. Ade bekana, bia agana, soitani bi·sachiko bangbaikode man·jawa ine naromo. Uni mo soitani bi·sade angan dongaengamo, angan soitani bi·sa, angan pokot pokot dakgipa. Angan juta, ek number pokot ia mo. Ek pua Christian, tin pua soitan gipade angan mo. Uni gimin, maidake man·jawamo anga, man·en bino on·skajok. Jamonode, de, dakode, na·a iako angna on·atgipa full form-ko aganatna man·genchim ong·ode, na·a double YouTuber-rangoni seng·batgipa mande ong·genok de, nakaromo bia aganako. Jamonode, anga nang·ko bilongen maibani YouTuber-rangoni chief guest ong·genok nakaramo. Ine anga aganatjok bina. G ge·bongani full form-ara Garobadaona gatanggipa gominda garioni ga·akrika, ingipa naromo. Ong·aba mo? Ia ge·bonga full form ong·jokba mo? Garobadaona gatanggipa gominda garioni ga·akrika, ine naromo. Uni gimin da·alni video-de iasan ong·aenok. Na·simang gimikna anga talia aganjokmo. G ge·bongani full form de ian ne. Uni gimin da·alni video-de samangen. Sakantikon mitela. Bye bye. Gayo gayo singga. Well done, Angjong, well done. Well done, sir, well done, well done.